gagasan Tuhan Yesus Kristus jami tapat tayangan imana tersurat di 2 Raja-Raja 10 ayat saja 1 ayat 2 songon rumah tahan di sini harulatun nisi segia patulu tahu todung gabi raja sian Israel si Hosea anak nisi Ela bakit raja si Juda masih segia anak nisi Ahas marumur 25 tahun ibana dina bakit raja jala 20 sia tahun liling na ibana mangaraja di Jerusalem iya gorni inana imasi abi boru nisi Sakaria jala dulahun ibana dolo mone rohani Jahoba sadok songon na binahin nisi David opunai lohai ibana huhut akka tobak jala dipulai akka gana-ganaan jala dipasikon akka sobaun asera jala terosai uluk tobaga na binahin ni Musa ai rasa-rasa tiki ujui sai manutungi daupa hala Israel tusi jala diguarroi nehustan marhapo satu Jahoba debatani Israel do ibana jala sian nasa raja ni Juda akan purisian ibana dang adong turusun ibana marwa nang sian akka raja na jumulo sian ibana semarsi odo rohana tu Jahoba dang dipasurut rohana sian ibana jala deruti tonana akana tinonahon ni Jahoba tu si Musa dibaini sai dinuani Jahoba do ibana manang tu dia pe ibana mangalak sai nama cari dui laos memulik ibana sian raja Asur dang ho menguduk tu sih di patupa ibana hut halak Palestin saat pro di Gaza do pertahanan nasida ora dituku para lihat do saat pro di huta nagoting ima saatna urin itu hatta harajau di sisi anak ni si As marumur 25 tahun ibana paket raja jara 20 sia tahun diling na ibana mengerajai di Jerusalem diulah ibana do lo meneruan ni Jahoba songon na binahan ni si David opuna marhaposa do ibana tu Jahoba marsi do ibana dang di pasuruh anak sian ibana jara dulu itu tonana akan tinanahon ni Jahoba tu si Musa urin itu cucu do marjea hala Israel alen raja nasi madau sia dewata gadup seda raja manadiku Jahoba marniai do bangsoi dada uran akana cukat di bangsoi alai do nang akana bucu alai mulu marsi hot raja mangalu Jahoba taruli pasu-pasu mah bangsoi jala isina ulu mangului iru nadabutan pasu-pasu dada uran akana bucu marwa haruna cukat pedo do daputan pasu-pasu takas tu hatari dani panguluyu do daputan pasu-pasu song raja Hizkia tu jauh marhite nape baron ngul parto duni bangsui tung takas tu Hizkia marroha jala dang adung beraja di hala Juda na songon ibana na marroha udah itu hatta di pasu raja Hizkia do ser reformasi manangai baru di tengah-tengah ni bangsona reformasi nape na tupan ibana taringot tu persobahon nomor 2 on di patah nang maralo tu barita di debata nunga madabu bakso itu rusa nunga di berdua nasida di bata marhite na marsobat tu akka gana-ganaan payu dihut ngulung ni bangso na humaliang nasida di patu pasis kiama ay baron marhite na mangului akka tobak jala dimulai akka gana-ganaan uren itu hatta jala di pasiring do akka sesubang asera jala derosai uluk tu baga na binahan ni si Musa alai ay rasa tiki ujui saya menutungi du dau padu hala Israel tu si jala di guardui ni ustan songa di tupugi alai di pajoncong na sida do akka tobak do tiang paru pau do sobau di atas robian nanti bodo ditoruni saluhut hau narugun upian itu hatta sai borohat dobe natorobi memilih dohot manutung daupa di atas ni akka tobak mangido pangurupion sian akan mati lahuru nasida tu akar robian dohot hau narugun mangido pangurupion sian akka soban manang gana-ganaan di pangido nasida pangurupion sian gana-ganaan asera bahan pina puhon akka suasuanan cuk do tarbuan pangsoi tu pangujuran saya didului nasida dope pangurupion sian akka soban api naulin di tangan ape nunga Jahoba situ palai dot tau no palua hun nasida sian per hatubanon misir uren itu hat sian sarita narong di terpukut di soban nasida dope jauh alai hukut di ulu nasida dope gana-ganaan saluhut na di batu palu nasi asa dapotan
Hadu maun dalam mangirmang alai suni roa di jauh merni di si suni kebelas mangai na borsuk mana sida ala ni anak nama kapor satu jauh ba siskia di paru ibana halak nama rabo satu jauh ba siskia jalan mar hiti na baluau na sida sian namar sobat tukan kanaan di lohai ibana sudi akka inganan persobat tukan kanani mula mana sida marsoba hora tu jawaban nama buan opuna sida haruar sian misir parhite persiotan di sada halak tu jawaba di patu padoi haluaun sian persoba tu kana tung takas tu hasisigan di bangso namar dua tuan dada hulan nasida namar sobat tu akka kanan namar hasusan dohot nang halak namar si tu jawaba narap nasida dohot pangsui ana ni maserko situ dulu pai baru na persia marhite na mangarosak akka persobatu de bata sileban uren itu atta ulaun na duduk doi saluhutna tupa toro pala na majua kudangan dulu sih jalan makasugun na pe baru ni ai marsi terus turuhani siskia lawe baruon pangoloyun nasitong jahuba ido na pinatupani Raja Iskia marhite na mangaluhai akka inganan persobao tuhut akka kana ani urin itu hatalak na marapersia tu jahuba dosis kiaw sumurung sian akka puna dohot sian akka raja nasia pudina tiba ini do di dongane jahuba di bana marang tu dia ibana mangalakka sai nama jari do takas do pardonganion ni debata tu ibana pola do mamulik ibana sian raja asur jaradang be menguduk utusi di batu pa ibana do halak Filistin saat rudi kasa do partalpan nasida wala ni takku perharat songor saat di hutan kuting saliling gabi raja ni Yuda siskia di dongane jauh di bana asur pedang boy bapa tuun nasida ala jauh madongan di bangsona kariada nunga di batu pa ibana halak Filistin dohot akka huta na kuting nasida ay barun na binangin ni siskia ima paulakun pangsona tu debata marhita na mului jala mabulai sudi kanan na mabain pangsoy marduahon debata Huran itu hatta di batu du jauh baru wasona marhita siskia sumur du halak asur lau manahan nasida cara di batu pa du halak Filistin di sudi nani rajaan dia lo mohon jauh badu akana merabu satu ibana nah so sumurut jani ibana na mengaruti akapati na jauh badu matongani jalan macari do salut ulaun na dengan nasinaka nruhana asa urat ni ata ulau pai baruon ima merabu satu jauh ba marsio tu jauh ba jalan mengaruti tonana akka hala si songonima na di ruangan jauh ba jalan macari salut na dengan nasinaka ni ruana Uran itu hatta hai baruon na pinatupan ni siskia ima papi tahun pangalahon na sida tu debata acara mana dikon akka debata sileban jahuba debata tai sesada ibana do siuluan dakung ya tapi baru apa siat tomar hidi si sobau manang kanan asa marlauk tu akka sobau ni ora jahuba debata tai do na tupalo kita sian nasa waso di portivo dang arong debata jere-jere dan di colma na tupalo kita tapasiri na akana tahu mana kita subaun di pertubion marhapo satu jauh mahita jala unang sumurut sian ibana saya di runganan jauh baru hita manang tu dia behita mengalakka saya nama cari do saluhut nai masih hohot mahita tu jauh cara taraluti akatonana di patahu cara di parahu ima jauh ba ima bai baru hon persoba tu ibana saya di runganan jauh mahita manang tu dia be mengalakka saya mau cari do na sesak kap ni naringkat tunggulukta saya marmudia mah akan di bata dijamita pertanyaan tikyo amin di bata mengaramutita saluhutna